tidak koma hapor siau tai songon nahi na tidak ni dongata sa hapor siaun disadok portibion rap ma hitamadok. Au porsea di deba ta Jahoba ido ama pargogo na so hatudosan na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni bata Jahoba na sesadai imanan itu buhon ni si Maria na gabe-gabea siator di berbadia adorang sohabuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhumon ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau kinor silam na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun de bata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pa imamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasasahan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu sogot daging halak na mate dohot di hanguluan na sarasuda. Amin. Tabigi kor punguan inakanis.
Sunggul-sunggul dihita na parjolo anon jam 14.00 manang pukul 2 di waktu pahuyata do ulang naho parningotan abi hamamaten Tuhan Yesus. Tadi mai taro magdohoti jala permingguan pukul 15.30 di pahobar ma tu permingguan jam 10.30. Nah paduahon hari Minggu tanggal 20 April 2025 waktu kota do pertanian buah-buah hijau aheheon di Tuhan Yesus masuk kita pukul 4 manugut manang subuh mardomu tusi ibadah Minggu pukul 6.30 di padomu mamuse tu pukul siang hari Minggu. Nah mangigot adong do bazar di Patupa seksi parokuan si panganon makan siang harga murah. Sebelima sunggul-sunggul dihita di siala radiota lihat pasar temuliate. Tahu dutima ujian kurs yang ama Emmanuel.
Kente Mahita. Yang Mahita dameni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti aka ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Selamat Jumat Agung madihita saluhutna. Uren itu hata kamanami nanami hatan debata di hari perningotan hama maten ni Tuhan Yesus ima sian Evangelium Markus biddu 15 ayat 77 sahatu ayat 41 ujaha madihita songonom mahatani debata alai di hosniari songgok mana holom tuliat tanoi saha rodi pukul tulu. Jadi dipukul tului marsuarana balgama Yesus majuhon ale debatakku buasa tadi konom muau Eloi Eloi lama sabaktani. Jadi adong madeba na jongjong di sinaw begisa gabe di dokma si Elia do jinaw nai ale marlojong masahalak manornop pelimut tuasom nilohotom may tutolong laho painum ibana huhu madidok atong taida manang naro si Elia pay jurhon ibana dungi marsuara nagugo ma Jesus laustos mahosana. Jadi maribak bola dua hire-hire na dibagas joroi sian gijak tutoru dung di idaletnan na mangadupi ibana songoni hape parmatena gabe di dokma tutudo anak ni debata halakon manatap-natap do sian na daw deba ina songon si Maria Magdalena si Maria ni si Jakobus na uposo akup ni ina ni si Joseph dohot si Salome dihuton na sida do ibana lao makoba si uju di Galilea do pe ibana dukon ni laddo pe akana asing narap nakok dohot ibana tu Jerusalem. Iro sana kamanami na nami hari nabalga hari suci bagi seluruh umat Kristiani dan bahkan sesungguhnya bagi dunia ini ketika kita boleh memperingati, ketika kita boleh ikut dalam peringatan ibadah pada hari ini yang mengisahkan kepada kita tentang
Yesus Kristus yang mengalami sengsara, yang mengalami derita, yang mengalami kengerian, kepedihan, seperti yang sudah kita ikuti di kisah 3 malam berturut-turut. Ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, dalam buku Rit-Rit Sengsara Yesus, ya, mungkin saudara ada panitianya di situ. Dalam buku Rit-Rit Sengsara Yesus ada rundown dari seluruh kisah penderitaan Yesus itu. Ibu bapak, dimulai dari jam 7 malam Yesus membasuh kaki para muridnya, masih di ruang atas, yang pernah ketika Yesus suruh muridnya, tanyalah seseorang, nanti dia akan tunjukkan di mana ruang atas, dan di sana kita akan makan perjamuan terakhir. Dimulai dari jam 7 malam, ibu bapak saudara, dalam buku itu Yesus mulai membasuh kaki murid-murid. Petrus, seorang yang sigap itu, seolah merasa tersanjung dan tidak layak ketika Yesus yang harus membasuh kakinya. Tapi pada akhirnya semua murid dibasuh oleh Yesus. Tapi Petrus bilang, jangan hanya kakiku, ikutlah kepalaku. Bapak Ibu, itu berlangsung menurut buku Rit-Rit itu jam 7. Jam 20 Yesus mengadakan perjamuan terakhir dengan para murid. Yesus memecah-mecah roti, Yesus membagi anggur sebagai tanda tubuh dan darahnya. Perjamuan terakhir itu menandaskan perjamuan, kebersamaan yang terakhir bersama para murid. Masih di ruang atas, di tempat di mana Yesus telah memilih tempat itu. Setelah perjamuan terakhir itu, mereka bergerak ke Taman Getsemane. Menurut buku itu jam 21, kira-kira jam 9. Udah ada yang tidur di situ ya. Yesus masih retreat, saudara sudah tidur pulas. Dia pergi bersama muridnya ke Taman Getsemane, dan di sanalah dia berdoa 3 kali, meminta pada Tuhan, meminta pada Bapaknya, jika mungkin ya Bapa, lalukanlah cawan ini daripadaku. Dan di 3 kali Yesus berdoa di Taman Getsemane, Alkitab mencatat keringatnya seperti peluh darah. Itulah bilur-bilur yang menyembuhkan itu. Itu berlangsung jam 21. Setelah Yesus berdoa, 3 murid yang dikasihinya dimintanya untuk menyertai dia. Tapi ketika murid itu juga tetap tertidur, ya wajar lah. Sudah jam 21, udah kerja, udah melayani. Setelah Yesus berdoa itu jam 23 menurut buku itu, Yudas dan saudara-saudara yang telah bersepakat menerima ciuman Judas dan proses penangkapan. Jam 23. Saudara bukan hanya lagi tidur di situ, tapi sudah bermimpi. Bahkan mungkin mimpinya sudah di mana-mana. Itu jam 23. Setelah penangkapan itu berlangsung suatu drama, suatu aktivitas, suatu proses pemenggalan telinga, ada pedang, ada pertanyaan, siapa yang kalian cari? Lalu ibu bapak, diperkirakan menurut buku itu jam 24, Yesus dihadapkan ke Hanas dan Kayafas. Pertama-tama Yesus dibawa ke imam besar, Hanas dan Kayafas, yang adalah bapak mertua dan anak mantu. Bapak ibu saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, ada saat yang panjang di Rit-Rit Sengsara Yesus itu. Setelah dihadapkan ke Hanas dan Kayafas, dari setelah itu sampai sebelum pengadilan Pilatus, ada saat yang panjang kurang lebih 4,5 jam, 5 jam. Yesus dipitnah, Yesus diludahi, Yesus ditampar, Yesus diejek,
Yesus dipukul, Yesus diolok-olok oleh panitia yang menyusun itu, oleh orang Yahudi, oleh imam-imam kepala, mungkin juga oleh saudara yang hadir saat ini. Dalam waktu 4,5 jam ke 5 jam, menurut rit-rit sengsara Yesus itu, disitulah puncak ejekan, puncak olokan, puncak fitnahan. Satabi akamanginang koring satabi pamangata mabursikon tijur tu Yesus. Dangadong be air liur ni halak parisi doho si boto surat ng imam-imam kepala untuk menikmati merasa makanan yang mungkin enak saat itu. Nabi Noto molodok rit-rit ya mengasingkan diri. Saudara, kalau rit-rit makan 3 kali, amin, lalu jedah makan 2 kali. Saudara di sudut tidur, olahraga, ada masa happy, malam keakraban, dan berbagai aktivitas. Tapi dalam rit-rit sengsara Yesus tak sedetik pun, tak sesaat pun, tak sejenak pun ada kesempatan buat Yesus untuk tenang dari sengsaranya. Ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kurang lebih 4 jam saudara memfitnah Yesus, saudara mengolok-olok Yesus. Saudara berkata waktu itu, kalau engkau benar-benar anak Allah yang berkata dalam 3 hari engkau akan bangun bait suci, mungkin saudara sampaikan itu di situ. Lewat 4,5 jam, 5 jam itu, mulailah pengadilan Pilatus, karena orang tidak boleh main hakim sendiri. Harus ada keputusan pengadilan, keputusan raja, keputusan pemimpin untuk memutuskan seseorang layak untuk disalib atau tidak layak untuk disalib. Proses pengadilan, lalu Yesus tergantung sejak saat itu. Bapak Ibu, jam 9 Yesus disalibkan, jam 12 hobar tuturpuk natajahanakin ayat 27. Alai di hosnyari songgok manaholom tuliat tanoi saha rodi pukul 3. 3 jam nungagaung-gaung Yesus di pabereng-bereng inongna. Nungagaung-gaung Yesus di pabereng-bereng letnani. Nungagaung-gaung Yesus di pabereng-bereng si Yohanes. Nungagaung-gaung Yesus di berek Portibion, di berek sodang ni Matanyari, di berek sodang ni Salhutan. Alay dipukul 12, dedok diturpuki makolom ma Portibio. 3 jam nung ngagaung-gaung, di jam 3 pe makatay ma Jesus. 6 jam sura adong nacelaka di dalanan dengan segala luka yang ada. 6 jam dipastikan mati. Saudara bisa menyaksikan lebih daripada itu mungkin luka, kengerian yang dialami oleh Yesus. Tapi dia menahan itu 6 jam demi saudara dan saya. Ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, jam 3 makolom ma Portibion, dak sanggup be, dak tolak be, dak tartahan. Makatay ma Jesus siya silangi pitu parhataan na marhuas. Ya Bapa, ampunilah mereka sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat.
Kandungan darah dalam tubuh Yesus mungkin sudah tidak memenuhi ukuran darah dalam tubuh seorang yang sehat. Tapi dia masih berkata, ya Bapa, ampunilah mereka sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Ampunilah imam-imam kepala, ampuni Hanas, ampuni Kayafas. Memang kepada Pilatus sedikit Yesus berkata, gumudang masih taonon nina pasahat tonau martibak koko. Ada sedikit kelonggaran untuk menahan sesuatu yang berat bagi Pilatus. Tapi bagi yang menyerahkan, sesungguhnya hari ini engkau akan ada bersama-sama dengan aku dalam Firdaus. Barabas sudah bebas berkeliaran. Tapi dua orang di sisi kiri dan kanan Yesus, yang setara dengan Yesus, yang satu mengejek Yesus, yang satu memohon belas kasih Yesus. Kepada yang memohon belas kasih itu dia berkata, sesungguhnya hari ini juga engkau akan ada bersama-sama dengan aku di dalam Firdaus. Hari ini pohon kehidupanmu yang telah tumbuh di Firdaus, engkau kuyakinkan ketika ku nanti di sana engkau ada di sana. Ibu, inilah anakmu. Kepada Maria yang tak kuasa lagi untuk melihat, menyaksikan putra terbaik. Kepada Yohanes dia bilang, inilah ibumu. Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Itulah firman Tuhan yang kita dengar hari ini. Dung makolo portibion, jadi dipukul tului marsuara nawalga ma Yesus majuhon. Ale debatakku buasa tadi konom muau. Di Injil-Injil lain ini dicatat sedemikian rupa satu persatu. Tapi Markus melihat dalam konteks kematian Yesus itu, betapa ngeri ditinggalkan Bapa. Seunang ma tadi kok kamu anak komuna. Saya unang ma ditadikon anak kon na among. Sekali lagi, saya unang ma ditadikon among na inong na anak kon na. Saya unang ma ditadikon anak kon na manang among na manang inong. Yesus betul-betul mengalami keadaan itu. Dia berkata, Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Waktu Daud dalam Mazmur 22 juga mengatakan hal yang sedemikian. Ketika Daud merasakan betapa Tuhan meninggalkan. Jangan sampai Tuhan meninggalkan kita. Aku haus. Yesus sumber air itu kehausan, menahan minum yang sudah diberikan pada kita. Sudah selesai. Dan di ayat 37 dungimar suara nagugu ma Yesus laustos ma hosana. Setelah 7 ungkapan Yesus di kayu salib sudah selesai, lalu di jam 3 nanti kita akan masuk dalam ibadah ini. Tos ma hosana amanginang nunga di paujung. Kolong ni rohay di patuduhon masasikop tuhita.
Ale tabering matrupuko na kamanginang di jow-jow, di suara nagugo na siya Tuhan Yesus di silangi. Bagaimana reaksi orang? Kamanginang dia do na marga, dia do na sopas, supikir dak pasarok kusudiyo. Salah paham, paham yang salah, enggak paham-paham. Dia do duminggas yan natulungan. Salah paham, paham salah, paham yang salah, atau enggak paham-paham. Ada yang salah paham di sini? Ada yang pahamnya salah? Atau ada yang sampai hari ini enggak paham-paham? Sampai disalib Yesus, Yahudi dan Farisi salah paham, enggak paham-paham. Dua orang bereaksi, dua orang berespon. Ketika Yesus telah bersuara keras, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Adok kala madok, ngay jauh si Elia ini. Gak paham-paham. Saudarakah itu? Dangnya tu si haroro ni Yesus, dangnya tu si jamitan ni Yesus, dangnya tu si pabenan ni Yesus, tong didok si Eli do na jinunay. Bahkan lebih menyakitkan lagi karena nggak paham-paham, atau pahamnya salah, atau nggak paham-paham, dia ambil cuka. Dia coba untuk kasih Yesus. Salah paham terus. Padahal Eloi, Eloi lama sabachthani, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Tapi satu dua orang di bawah salib itu bilang dia sedang panggil Elia. Dan mari kita lihat. Jadi adong madeba na jongjong di sinog bigisa gabi didok masih Elia do na jinunay. Na salah paham doon, na paham na salah doon, na so paham doon. Ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, salah paham, paham yang salah, enggak paham-paham. Sejauh ini sudah di kaki salib Yesus, belum juga orang mengerti bahwa kehadiran Yesus, ketersalipan Yesus, khotbah Yesus, pengajaran Yesus, tanda-tanda ajaib yang dibuat Yesus itu tidak juga membuat orang menundukkan kepala pada Yesus. Tambah lagi orang yang salah paham, yang enggak paham-paham ini. Adong mamarlojong manornopol limut tu asom lau painupon ibanahu madidong at toktaidama manang narosi Elia pai jurhon ibana. Amanginang, saya yakin dan percaya semua yang di sini sudah paham. Amin. Amin. Guguju suara muna. Dua ya. Amin. Saya paham tentang Yesus. Dua-dua ya. Apa yang saudara pahami tentang Yesus? Bahwa dia datang untuk menyelamatkan. Dia lahir. Dia melayani. Dia mengadakan tanda mujizat. Dia mengobrak-abrik pemahaman Farisi dan Yahudi demi aku. Semoga tidak ada yang beribadah hari ini yang gak paham soal Yesus yang telah disalibkan. Pun sampai disalib Yesus, sudah di sini gak paham juga. Habis hono nanti. Wah. Sampai tu silangi toksi Elia inna. Sampai tu silangi nang leonon na cukka tu Yesus. Dua. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Kristus. Jadi adong ma deba na jongjong di sino bege gabe didok ma si Elia do jinuna. Ale marlojong ma sahalak manornopol limut tuasom di lohottom may tutolong lau painupon ibana. Huhu madidok
atong taydama manang narosi Elia payjur honibana. Paham ya? Amin. Unang jauh pamarsaku kamu jauh aku. Ya. Paham ya? Paham kalau sampai disalib Yesus pun ada orang yang nggak paham, itu maksud saya. Lalu kita teruskan. Dungi marsuara nagugu ma Jesus laustos mahosana. Boha. Dungi komate pe Jesus asa atu sammu balgani holongna. Ya memang kosoni dohuro. Dungi marsuara nagugu ma Jesus laustos mahosana tulip lalu jadi maribak bola dua ma. Hire-hire na di bagas jero siyang gijak tutoru dungi di idalet nan na mga do bibana songoni hape parmate nagabe di dok matutudo anak ni debata halakon omma boha dung jolo mate pe Tuhan Yesus asa tatu si holong ni rohana alak batak kira songoni dua te dung jolo mate pe inong ne hai nokko na burju amak tay halak batak ko binoto ang bubar na dung dibakke ya te ang gusto songoni ada yang berencana seperti itu dung mate pe Jesus baru dibotoi bana natutu Jesus anak ni debata halak parisi doon alak parisi na satu tano bata doroko unang jolo mate among miate baru pedo koko nabur jodoh bapa doho bapakku inoku lung mate pe suami mi baru do koko ama sinondu boloko odo tahe alay mo lo inata mo di ngaruh kuda prasolin tangis mati memang hebat doka Michael majawat usulan na duktos pehosani Jesus diatu si ibana pabuana tutu Jesus anak ni dewata ngeri sekali jadi moloso diatu si hamu namar huriau dung mate pe Jesus musyang kau dak dang dia tu si hamu namar adak pola di nama kolong amang inang longan di bagasang goar ni Tuhan Kristus dung di idalet nan namang rupi bana songoni hape parmatena gabe di dokma tutudo halakon tutudo deba anak ni debatado halako ama namin na nami napaham dung marsuara nagugu Jesus laustos sana let nanimad do tutudo anak ni debata halahon udah itu hatta saliling ngulu ni Jesus nang dung gatung disilangi salah do Jesus terus disalahpahami do Jesus terus dang dia tusi ahana binuan ni Jesus torop jolma bahkan di sekitar salib sekalipun HP napasahaton diri na do Jesus napasahaton hosana do Jesus napasahaton holong na do Jesus napasahaton holong niya manay do ibana duksong ni songgop manaholong ada kegelapan sampai pukul 3 dan Yesus mengembuskan napas terakhir kegelapan secara metamorforis menggambarkan ketidaktahuan ya wajarlah nggak paham-paham ya wajarlah nggak ngerti-ngerti sebab kegelapan itulah ketidaktahuan akan Yesus yang begitu mengasihi dunia ketidaktahuan Yesus bahwa dia adalah anak Allah kegelapan itulah ketidaktahuan kejahatan dan hukuman ilahi itu terjadi sampai pukul 3 sampai Yesus mengakhiri seluruh karya kasihnya. Kegelapan itu sebagai tanda murka dan penghakiman Allah. Kegelapan itu sebagai manifestasi murka Allah. Dosa-dosa umat manusia yang ditanggungkan pada Yesus di kayu salib itu.
Kegelapan itu simbol kematian dan kesedihan. Yesus menderita dan mati. Betapa seriusnya peristiwa penyalipan itu. Alam semesta seolah berkabung atas penyalipan sang cahaya terang itu. Dan disitulah terjadi penyembunyian kemuliaan Allah, sehingga tak tertahankan saat ia menyerahkan anaknya sebagai korban. Maria sendiri menutup mata melihat putra tunggal, anak kekasih hatinya itu. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Dan kegelapan itu telah diselesaikan. Setelah itu tirai bait suci terbelah dua. Tirai di bait suci merujuk pada tirai yang memisahkan ruang maha kudus dari ruang kudus di dalam bait suci di Yerusalem. Di ruang kudus dan di ruang maha kuduslah para imam memohon pengampunan dosanya sendiri pada Tuhan. Dan di ruang maha kudus yang tidak boleh semena-mena sesuka hati orang masuk di sana. Ibu bapak, terbukanya, terbelahnya tirai di bait suci yang selama ini telah memisahkan ruang kudus dengan ruang maha kudus. Itu berarti terbukanya jalan langsung kepada Allah dari setiap orang. Tirai yang sebelumnya memisahkan manusia dari hadirat Allah di ruang maha kudus telah terbelah melalui pengorbanan Yesus. Kini manusia bisa menghadap Allah. Waktu Paulus perjanjian baru bilang, kita jadi bisa berkata ya Abah, ale amang. Dangadong be batas sekat. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi, maka Yesus ketika dia hidup dan melayani, acap kali dia selalu berkata, akulah jalan, kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang sampai kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Waktu itu nggak paham-paham orang, tapi Letnan itu paham hari ini. Oh, ini anak Allah. Ini semua bagian dari Letnan ini yang hadir di sini. Semoga jadi jenderal, amin. Ya. Kalau makin jenderal dong makin paham ya. Ya kalau brigadir mungkin ya lah. Letnan ini udah perwira menengah. Perwira pertama ya. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, akulah jalan, kebenaran dan hidup. Lalu terbukanya tirai, robeknya tirai di bait suci melambangkan persatuan antara Allah dan manusia. Penghalang antara Allah yang kudus dan manusia yang berdosa telah dihilangkan melalui kematian Yesus. Maka melalui peringatan Jumat Agung hari ini, mari mengingat akan penderitaan dan pengorbanan Yesus. Mari merefleksikan itu pada diri. Dalam momen yang sunyi dan kusuk di Jumat Agung, mari untuk betul-betul memahami dengan sangat lugas dan tangkas kasih dan kebaikan Allah pada kita. Ibu bapak, ada pengharapan di tengah kesulitan. Meskipun di Jumat Agung ada hari mengenang kesengsaraan, kematian, tapi ada janji dan pengharapan. Selalu dalam harapan, bahkan kita akan dibangkitkan oleh kebangkitan Yesus sendiri. Mari Bapak Saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, kita sudah paham hari ini arti dan makna kehadiran Yesus. Dia sudah mati di salib di sini. Dan hari ini kita berkata, Engkau benar anak Allah. Engkau adalah Tuhan. Engkau adalah Juru Selamat. Ampuni kami atas ketidakmengertian kami, atas ketidaktahuan kami, atas keengganan dan mungkin keabaian kami. Setiap tindakan kasih yang Kau tunjukkan bagi kami. Nanti kita akan minum, makan tubuh dan darah Kristus. Mari kita terima dengan penuh sukacita. Sebab itulah tanda kasih anugerah Allah bagi semua kita. Amin. Kita berdoa. Ale Yesus Kristus, anak ni dewata, na tarsilang, mate di dolok Golgata di hau silang. Satu hau silang mi,
saitong do torop naso mangatusi naso memahami harorom tu portibion natong menganggap rendah, menganggap sepele, seolah tiada guna dan arti kehadiran Kristus. Ketika Engkau mati, seorang yang mewakili kami semua memahami dan mengerti bahwa Engkau anak Allah yang dikorbankan oleh Bapa untuk kami, membuka persekutuan, membuka kesempatan untuk memanggil Kau ya Aba, Bapa. Terima kasih untuk pengorbanan-Mu ya Yesus, Sang Kasih Allah bagi kami. Hari ini kami turut meresapi, mengenangkan, memperingatinya. Untuk terus itu kami bawa dalam hidup kami, kematian dan kebangkitannya menjadi bagian dari hidup kami sepanjang masa, sepanjang hidup kami. Ampuni kami yang kurang mengerti memahami tentang Engkau. Ampuni kami yang selalu memandang Yesus pribadi yang hanya kami butuhkan ketika kami perlu. Kami tidak menyerahkan hidup kami seutuhnya padanya. Ya Bapa, terima kasih untuk ibadah pagi hari ini. Semua kami umat-Mu boleh tunduk di bawah salib-Mu untuk menyatakan syukur terima kasih kami, menyaksikan Engkau dalam kasih yang besar. Nanti kami akan makan dan minum tubuh dan darah-Mu. Berkatilah kami semua untuk menerimanya sebagai tanda anugerah keselamatan, tanda keampunan dosa, pengharapan, dan hidup dalam seluruh kehendak-Mu. Berkenanlah ya Tuhan atas kami semuanya. Ini doa syukur pujian kami di dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari dehita laos tapasahat pilihat. Siapa
Noaing sahat mahita tu na marulaw na badia, antorak sumasok kita, paingotolon nami na perjolo, na boy majalo ulaw na badia, ima akanaw makatidakon hapor siyaw. Paduahon ima naso sedang dalam ruhut parmahanion dohot pamitsangon ni Huria. Napatuluhon na kamanginang hupasunggulok kami, disirohitan no tujolo ni langgatanon, tajalo pamatang dohot mudar ni Kristus, pitor ta parsaulihom ma. Olat tajalo siyan naposo ni debata pitor ta parsaulihon. Unak pola tabereng tu siamun tu habirakta. Bongo mahita marede mahita siyan bukwede 152 ayat 1. Dami ni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti hati-hati muna dohok roha muna, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai, amen martangiang mahita. Ali Tuhan debata para si rohana sumurung amanami na di banua gijang, asiroham, topot mahami na pungudison, adorang hupang kami anok parpadanan na badiyay, lehom matod di parbadia tuganuk pami, asa ditubuhon na porsyaon na mangulo di hami. Asa pos ituturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami. Pargogoy mahami maswadahod diri nami. Asa tariutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Say tay tirohan nami asalam malungon hami tuban wagidjang. Asa say masihol hami. Pai may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita aka naung pinarhamaol ni debata. Itasakap noay mga to parpadanan na badiyay. Di bahini, tatibang majumulo manang nataw hita marulaw na badiya. Asa unang honauhum manang isis yan hitaon. Ay holan na uduk roha, jala na manol solirohana, ala ni pabaynan na nasuture. Jala na manuputi dosana, jala na porsea dihasisan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mga to parpadanan na badiyay. Alaya ka na doho marulaw na badiya, unang be dioloy si bolis, unang be didak dati mardosa, tung padaw hamu marohamu na siyani, tunggo tapok kamu mahosom doho late ni roha, alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mate, jala nang mula mangulu humokop pamu, asa tau hamu mangatop parpadanan na badiyay. Di bahini, tatakasi majolo rohat tabi, jala alusiamu ma sukus-sukunon, jong-jong mahita akanang talup madohoti ulaon na badia. Parjolo di parhatuturham do halak pardosa ho sian hatutubum dohot ala ni pangalosim di patik ni debata maulo di parhatuturham dok maolo namarsak doroham ala dosami. Jala dipangido roham nang malua hono ang siad dosam. Molo songoni roham dok maolo. Di paratu roham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tu tanon panguluhop pardosa.
ibana naong mate doho mula mangulu humokopo mamor sa jalamani sa dosam maulo songoni di parhatutu roham dok maolo olo doho manggotapos siya roham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho merdingga doho talak na mangarsai ho jala na olo doho manisa dosa ni dongam musongon na pinangido ni roham sesaon ni debata sudi dosam maulo songoni roham dok maolo atong tapaudugbe marohatang jala tatopoti masudido satta ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami ay jut hulau si hami patikmu. Tamado hona uhum muhami noaing do sugut. Molo balasonom mo tuhami hobartu pabahenan nami i. Ale-ala ni godang niya si dohot tolong ni roham dohot ala ni anak mo Tuhan Yesus Kristus naong nilehom mo humokop pami. Ala ni ubay na hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Saya jalo mahami. Saya sama sudido sa nami. Jalalehot to di parbadia tuhami. Asa margugo hami mangalo na sa dosa dohot mangulahon na hobar tulong mo ni roham. Saliling di tanood dope hami. Amen. Atong hamu aka na manuputi dosa muna. Jala na mauas dia sinirohan ni debata. Say sahat ma tuhamu nahi na porsi amuna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nung asesa sa luhut dosa muna marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak, dohot tod di parbadia. Amen ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajawmu. Say saut maloma ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Ay horo na puna harajaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amen hudul mahamuna. Maredehita siyan bukwede 150 tulu. Atong tanggal hamu matonan ni Tuhan Yesus lao padirihop perpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu burngin nay uju tarjehe ibana didok mamauliate. Dungi di ponggoli may di parlehom matwaka sisian na huhu ma didok. Jalo hamu ma jalapangam ma. Dagi kudoy na nilehot Tuhan matian humokop pamu. Bayan hamu ma songoni bayan parningotam muna diaw. Jala dungsun na sidamangan dibuat mapanginumani didok mamauliate dungi didok matunasida jalo hamuma sude hamu manginup siani ia panginumanon pada na baru mau marhite-hite mudarhu na ni usehon humokop pamu bahen hasesaan ni dosa sai bahen hamu masongoni bahen parningotam muna diaw. Atong Roma hamu nung aradi sa luhut na ida jala day hamu ma dengan bahasa ni debata.
Terima daging Tuhan Yesus, ilmu siani mudar di Tuhan kadohi.
tóc tô hô mà rô gô Ê mà si ani Molu nama no tông đi hô
sa tokong ho margogo Tinamang siyali Tolu na marutong niho
sa totoo pagkakam inamak siyani mulu naman ukton diho.
dihon, imadagin ni Tuhan Yesus, minumah siari, mudah ni Tuhan tadohi. Jongjong mahita saluhna maredde bukuedde nomor sia ayat sada. Puji ma Tuhan Debata ale todiku jalana sarohaku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan Debata ale todiku jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Jala ibana pamalu makasahitmu sudena. Ibana paluahon osam sian hamagoan. Jala dilehot ho dengan bahasa dohot asini roha. Para si roha jala par dengan bahasa do Tuhan Debata. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahit tuhita na hubar tu dosatta, jaladang dibalos tuhita na hubar tu hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama tu akka anak konna, do asini rohani Tuhan Debata diakka na makabiari ibana. Nung atakas di padruhod Debata holong ni rohana itu hita, dinamate Kristus humokopita, uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita noaeng sian rimasna, dungga be parpitor hita, hinorhon ni mudarnai. Dibaheni, saya pujian ni pamangaku dohok rohaku, dohok nasa pabahenaku do Tuhan Debata. Olak nion rodi saleling nileleng na. Amen tapasahat mapeliata tu Debata martangi yang mahita. Ale Debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggad dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masyan na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Saya jalo mega bewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilianon pati bulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite toddim. Asalamutan dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gigirhay madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan Debata ama namin na marhabangsa di atas ni saluhut.
Nungapatar huidahami holong ni roham na godangi. Gumudang doisian holong ni rohani ama-ama dohot inaina di anak konna. Tung naso tertibang dugudang dohot argani si lehom-lehommu dihami. Ay anakmu nasasaday di siruho gabe jolma manau pardangolan. Isa-hisak dohot pastap-pastap gabe tarpajal ibana. Jala tuhamatean humokop pami. Mauliate marohanami ala nakse say utang nami. Jala malua hami siya dosa. Siyan hamatea doho siyan gumguman ni sibolis. Ala ni pujion nami magwar mo na badiyay. Ala naong dipatupa anak mo pardomuan. Pardengganan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata naong mamorsad dosa nami. Dosa ni hajol maun. Mauliate marohan nami tuho. Jala pujion nami mahoro di saleleng nileleng na. Say tatak mahuriam na hinokko mo jala na pinapungumi. Say pahot marihami hasesan ni dosa doho dame na pinatupami. Say paiyas jala parbadiyay mahami. Asa terbuak ko hami tu banua gijang. Pasaurhon hami tu akan na badiyay. Say bunu jala parsilak ko majol manaburuki. Dohot sakap-sakap na roa na di bagasan hami. Asa unang marlidak kami madapoton ama na di banua gijangi. Upasatami madiri nami tuho. Jala ulio kami roha nami bayininganammu. Ala naong dihokop po hami. Diho mahami jala ho dihami. Say unang luas hami sirang siyak ko. Dongani mahami jala saur mahotu hami. Say patugu maha porsyon nami tuho. Asahot lak kanami ro di ujung ni hamatean. Say ramoti maakaruasmu na mamaritahon holong ni roham. Doho dalan naong pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami. Odo Tuhan nami doho raja nami. Say asi maroham. Ingot mahami di hasangapummi. Jalabuan hami tua sonangan na dilabung ni debata. Amen ali amanami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say roma harajawmu. Say saut maloma ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mamu jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tu tondim. Urian itu hatta kama namin na nami hanggi pinaribot. Selamat memperingati Jumat Agung Madita Saluhna. Sian kami na marhobas jalomat tabi siya kami salum. Ya ala tu pukul 2 dohitan non molo tahi tung daksanga beta mulak. Awonggo si panganon martuhor di parade seksi paropuan. Horas Madita Saluhna. Mereka mau nyanyi Clementina. Enggak ya, orang kakak lah masa kami. Oh masih ada? Ya. Tapi kalau kalian mau cabut aja. Aku beres-beres ya. Ya.
satu lagi. Amin. Terpuji Tuhan ta sian bukuede nomor 80 Aisada 2 dohotopat. Mar hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tod di parbadia. Amen. Nagabe panguloy do Kristus pay mamate. Pola tung mate tarsilang. Di dia akka sorok mi ale hamatean. Di dia pangagoom mu ale banua turu haleluya martangiang mahita.
O Jesus, biru-biru ni debata na mamorsad dosa nami. Na jongjong dohami di jolom marningot ho na targatungi. Takas do huat tu si hami habeberni ni natinaomu di dolo Golgata. Tuki do hami marningot dosa nami. So butaga so tutuhaki na sora mangaloy. Na songong biru-biru na say hohom maradopon si gustingi ibana. O Jesus, biru-biru ni debata lao maho. O Jesus, di parsipal peho say manaw-naw doho. Dang manang makuling pamangammu. Songon biru-biru doho na tinugo tu pamotongan. Jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopon jolma si gustingi ibana. Tung naso dibuha do pamangammu. Dada naso tarbaik ko niya tutu padirihon lobi sian 12 loksa suru-suruan. Laho madopang akka pangguturi alai manao doho. O Jesus, biru-biru ni debata borhat maho. O Jesus, na mamorsa dosa ni hajol mau ni lao maho. Patuk matutu di dok akka na porsiay. Na lao do biru-birui mamorsa na kadosa ni nasa hajol maun di benget ni rohana. Di porsad dosa hitta. Di lehod do diri na itu tangan ni pamunu. Di tao ni do na bernitiro di natos hosanay di dok naing porsanokku. O aletodiku patakas ma na niyain itu haki. Pareso maluhu na sap mudar do daging na. Sayhir hodok na. Modar sude daging nai. Gabbata na soolo doho na tijur. Ubain na pabalyomu tijur ni natoropi tubuhi ni tuhaki. Pamana ma pamangan ni soldadui. So diboto be manak tu dia bahinon na tijur na nialap ni dosana sian sital beon nai. Ida ma nung nga di pahure sialap ikaw nai songon na mambebeati. Di pabursik ko ma ijur nai tubuhi ni tuhaki. Bohi na lambok malilung bohi na basari. Sohya marhalik kingi ala ni muruk say elem doy hape idama nuaing nung ngasap ijur be nung ngasap ijur bohi na minari sejupang harukku nilate dohot hosom disi gari tu sisianna sohya pola salpu hatani gari ada tahe say lamok do bohinai Rodi nalaho mamuri pat nasi dape ujui. Anggun waing nung ngamarlangan. Jala sabtijur. Paputus maroham amang inang mangedehon. Ubuhi parsinodang nasangap situtu. Nung aniripu motok namasay, O Jesus dak tinagam ikum marudut be ang gumarnida hinadangol ni nani Aimi. Hape bereng ma o manusia. Nung adisoro jala ditugu Jesus isong biru-biru na tinugu tu pamotongan. Uhut manetehi mudarnay. Pia dolorosa lapang haberniton. Padang harorobur. Nung ngamodar daging ni tuhaki. Hape pamanak ma. Buasa tung pasobwom mudope tuhaki mamorsa silang nay.
tiang nabalga naung pissabani. Hape nuang ikon ape may tutakkuh ni tuwaki na sumarnangonibe. Nung nga maheu di parsipal-sipal, somalo mangguit bay daon. Alay tung uduk do manuhuk silangi. Bereng ma, nung nga borhat iduk ni soldado ni halak Rom, nung nga diajak hodana na tuiti, ihu do tu siyak ka soldado marlotom-lotom pat nai sialas ni rohana si Dabi, rabdohot akka si jatana pe. Hape adong madeba muse dipudi ni namanyo papan tulis panuratan ni sala ni nahona uhumi. Pajenek ma, jahama didok disi. Yesus Nazarenus rek Yudayorum. Manang dipapedek indri lapatanna. Yesus nasian Nazaret raja ni Yahudi. Ihut matusi Yesus namamor sa silangi. Niudurhon niya kanatorop rabdohot sarok kanan nari soldado. Langapalang be surak-surak ni situa ni malimi rabdohot situa ni natoropi. Dohot akka si boto surat pe. Ay nunga disuhung be Jesus ki. Dangadong be alo-alo na sida ni rohana. Nunga mulai akahitir si mga rudop ni tuhakki. Nunga daol-daol si mangidona na maniop silangi. Nunga marjogal si manarup nai, nunga teluk-teluk be si majojak nai, idama nunga naik tukap ibana, nunga sosam tuhak kitu jolo diojar silang na naborati. Hape marpalai dope muse sabok-sabok na marsuga-suga tu daging nai madok asa hiccat. Alai daktar baheb be, dang marnangob be. Daktar paidaida akainaina boru-boru parbaria na manghuto Jesus ibe na masay gabe marsaburam ma iluna sidabe tu matangis mangadung itu hakke. Hape ruar dope panurirangon sia si makudap ni tu hakki mandok. Unang maau tatangisi hamu ale boru Jerusalem. Dirimu nama dohot anak komuna. Dada dirina disarihot jumolo. Alay na toropido na rumikot. Anggo ibana. Di patutoru do jalagabe panguloy pay mamate. Pola tung mate tarsilang. Dia madalan na ninarohani soldadui anggo silangi ikod dosahat tugol gata. Tuani madisi si Simon halak dagang pangarato nasian krene. Dohot paksa gabe ibana ma digugoy nasida mabuas silangi. Idaon songon na asiroham di Jesus ki ale sordadu. Hape dada na marasini roha ho hape. Alay asa tung ikos sahak do Jesus ki tu partakurahani di dok roham. Asa tu karu di parsilakon. Nanget tua manasida siad dolok sioni. Nakok ma muse turubian ni partakurahani. Nunga madok sahak nuaing idama. Nunga sirungum sude akan atoropi. Asa harudida nasida dipajal hotu hakke. Golgota. Nunga dipajongjong silang nitu hakki. Golgota lapatan na partakurahan. Agan pe adong dua nari na tarsilangi ima akka parjaha di Golgataon. Dang adong laho rohani halak pay nodur tusi. Ay pangalahon ok somal do si songoni. Alayang go tu silang ni tuhatay silang na sohyamasa do pe. Halonga nga bulod doy. Anak ni debata tarsilang. O Golgata. Buasa ma gabe partakurahak ko. Ia tungsian rupam pe tarida dunian. Ay madabu tulpang tugabbo. Mardomu do rupa tu pangalaho. Ia rupam da mardomu tu pangalahom.
Gariada tahe tardok do madabu gorga tu gabbo mardomu do goar tu pangalaho goar mu pe golgata lapatan na partakurahan ahama tagamon ubay songoni goar mi adong na madok hodo ninna na madamuni hot takura ni siadam na parjuloy hape baloso mu se nanaing madamunihon nang takura ni si Adam na padua ho ni pulu roham nang manabuniot takura ni tuhaki bahasa ma pasobom musul dadui marhobas mabuat toko doh labang nakadjangi amang idama ditinggal hod dope tarhona dope tahena deba mabuat tu anggur na marsaur pogu amang daga besongon ubat si pamate pakilalaam may asa unang dia itu haki di rohana na berniti alay diripuho maale jaloon itu haki anggur si palecemmi dari bereko ditulak do si leho-lehom mi aidung didai dang di jaloy bana jaladang oloy bana manginum oh ale manusia ni siu lubalangari tung tuo anggur na marsaur pugu mahape si leo-lehomu tu Yesus nama morsad dosami yang wow ikon hulului maaek sorbajati lau pasobu uas nito haki nuaeng palaluamu matangamu nagirgir manokoki ale soldadu ay sadia huroha di jalho upam manokok labang mi wah sama pasobuammu si majoja na naringgas mangalaka lao marjamitai nuaeng ditabat amang idama nunga dibuat labang nakadjangi tukso hitir do tangami ale soldadu maniop labang nasongoni gajjang nunga dipajonoko tu tangan itu haki idama nunga diatuk dohot toko na tu silangi oh Yesus si mangidom nasai mamasuhi ikol labangom may nunga marlajak mu dari sias si mangidonay maniris do sias si majojak nay dangol nay bernik nay porsuk nay dang nahulak kacibe alay nung ngatung mangarot tamin waeng tamama taoku honi di bagasar rohata di natai dehon tung tangammu dohopakmu ditorusi labangi nungalam tunakok na mataniari idama nunga pukul siya manugok na nunga jongjong besilang nitu haki nunga gatung Yesus anak ni debata di hau pinarsilangi sukot tu langit sodais betutano nunga di tonga-tongay bana sau may bana nuaeng gabe si padumu jolma na dirura partangisanon do debata amat taparholong na di surgo hasonangani hape ihu dope muse dua nari parjahat tarsilang mak kaliangisa idama riburnai akka painoduri akka situani malim do si boto surat situani natoropi rap mangupirupirhon ulu nabe
Uhud madok akahata nabi lao paururuh Jesus madok piho na mga lohay bagas joroy jala na pajong jokos sa dibagas at tuluari palua dirim jala mijur maho siyan hau pinarsilangi nang dunggauk tuhaki ali si tuan ni malim dak sobbu do peroham bahasa say babaam mu do pe say pabebeatam mu do pe huhu madok palua dirim molo natutuho anak ni debata mijur maho siya kau pinarsilangi akka soldadui pe do paururuho ni bana gari dongan na targatungi tahe parjaha na sumalini doho do mangaleai ibana asanung ngatuk sange sude horong manipalhon isahisak tu ibana alai sakkababahata pe dang dibuha pamanganna di paula so di begedo suara ni natoropi toktong do hata holong haruar siap pamanganna tuani madisiho ale parjaha na sadanari ay muba doroham siala ni silang ni tuhakki tuani maho mamicang dongammu parjahati tabodo hatami madok dang dihabiari hode bata atik pe rapona uhup pita. Oh Jesus, ingo tahu duksahat to tuhara jaumu. Nian anggoroha madok da mangotahi mabugang nai. Hape anggo tuhani tenang do marsuara sia silangi. Silangmi do haluoke maredehita. Begema nung nga makuling Jesus oddo hatana siya silangi ale amang marpamuati maroham mida nasida ay dang diboto nasida na binahin nasiday dang daw de batasya ni bana songop pakatayon ni na paado-pado buhi do suara ni Jesus didok ali amang marpamuati roham dang naharuar siya matamual holong ni roha doi isa manatuk madok songoni halak na mangalasahi ibana na manilak ko ni diodihod dope jala di paramoton au songoni Tuhan nung nga dohonokku ali amang say luluhom ma pabahinan na si day tuaw dohonokku ma ali de bata parbadahom mabadakku hape anggotukko gokholong do haholongon na badiya siya Tuhan Jesus say disonggopi say bongoti roha do todiki ay dang diboto nasida na binahin nasiday habinyan na so diboto si Tuhan ni malimi alay di paula so diboto bedo hape agan pesongoni dang marnamot tok holong ni roha ni Tuhan Jesus ay bidak pe tao ubidang doholong nai bagas pe laut ubagas doholong nai tibo pe langit tumibo doholong nai si tutudo hatakot tuho sa dariod doho rab doho tao di paradaiso tu parjaha na di siamun nai donian hataon alay tuho doho tuaw do deba pangonaina dahata si pangalabo hitod di doi au da tuau dohonok kuma si de ang pangulo na may lapatan na pangalapan hosaloja siya dia matagamon boy puas hata si songoni holan siyan matamual haluaw nido
Dang ulo matsohot mual haluaw ni mamaorhon pasu-pasu tu napaubahon rohana. Agan pe di tanoon tarbigi suarana. Alay anggo isina nunga di paradaiso. Ido ubay didok sadariod doho rab doho tao di paradaiso. Agan pe di hawido pe ho gaung-gaung ali parjahat. Alay ala di paubahoro ham. Ala ni nung tubu haum di paradaiso ni debata. Sonang naiho dapatut eddehonom munian. Sonang dilabung Yesus. Sonang narotusi. Unang beho mabiar lao madapot toni. Di mainang anak mi. Di mainang mi. Dang dipalip kang inanay si Mariay. Tapuk ni pusu-pusu na naung gatung disilangi. Di pamana Jesus doy di dokma di mainang mi anak mi. Dajamita parsaoran na rokking doy. Asamar partalian hasadaon ganup na porsea di ibana ni rahuk ni silangi. Nung amad daw jong akka na manadda Jesusi. Songoni muse nang akka parupuan na mangiuto ni bana siyan Galilea. Behata he. Dada tiala roha. Ay gari si Petrus pe pola do di pabuburaho dirina. Pabuwa na so ditadda Jesusi. Masih hay sonapi siyan gurung-gurung na do nin narohanabe. Alay yang go si Maria inanay rap dohot paribanna doho si Maria ni si Keleopas doho si Maria Magdalena jong do dilabung Yesus na disilangi. Daktar pa bereng-bereng Yesus be ina pangitunay. Songoni muse nang inana si Maria. Daktar paidayda sabi anak sinuab beunay. Disi dilibas soldadui lasak-lasak itu Yesus. Disido songon na ditutupon los na itu si majujung na unang dipaiday-day. Holad disi dipadonok soldadui itu Yesus anak nay. Nga marlubok taroktok na madok. Hama tagamon na yung bahinon na. Wadok pon marohami nang au adong anakmu nasongon sagak ni panabian laone tutoru ni si tumadok dai kom maheu ho paiday dahosa dak tarurupi si Maria be olan ilunay nama di paro ola hiranami yang pariluiluan na mamerengi ma Jesus gabi marsuara madok di ma inang anak mi pos maroham pirma todim mau asaw di jolonyo di lehodonian si inumon alay dang di jalo hapenuaing nung nga di pangido dasaw dosongon na tarsurat di padan narubihian taringot tu ibana di na nidok ni parpesal meni merus do gogok ku songon ngar-ngar jala loho do dilakku di langit-langit ni pamangaku. Jala turbuk ni hamatead di papudom hoaw. Yesus mual hanguluan ni boru Samariay. Nuaing gabi manguas. Songon na dipurud di hilala mamiltak mataniari. Mangotahi ma bugang nai. Lamsidung mamudar na mardurusa siya bugangi. Modar ma di hilala. Songon nasukot nama dihilala sialap ikaw nay. Alay di mohop na gabi di joho Jesus mau asaw. Asasaw do sobu wasu ia mau was pe Jesusi. Dak pola bedoho tau muse majoho di ujung nilakak ku mau asaw. Tutu godang do nahu hawas di portibi na mangilason.
Alay no aing gabi sobu masudenai ala naong di porsa Jesus disilang na huhu madok mau asaw. Eloi, Eloi lama sabaktani. Ale debatakku, buasa tung tadi konom muaw. Nung ngasongon halak-halak na tarpujung, songot tadiang nahapuluwa Jesus disilangi. Dibereng humaliang holan ibana nama na pujung dihawi. Tu dia ho aliak kasisean na say rap doh tibana na say laon. Nung atu dia ho ale Petrus. Da di dokodo na sotupa tadi konom mu ibana. Nung atu dia ho ale Lazarus. Nung atu dia ho aliak kanabosur si ala roti si saotik na siat Jesus ki. Tu dia ho ale manusia. Di ida matugijang songon na dipatay debata buhina. Dungi mangangguk badar may bana. Angguk badar na badia doom madok. Eloi, Eloi lama sabaktani. Ale debatakku buasa tung tadi konom muau. Dada na mamuray. Dada na madele manang mamula si Jesus dianggu naon. Asa tung palta do tahilala bagas ni pakkaholong ini debata di pakkokop nai. Ay songonima berni ni sitaunoni ala ni dosata. Ala ni i akadok dok maho ale todiku. Akahitir maho ubegi angguk badar na badiai. Ay hohian dotama mangangguk koni alani hajahatomu. Hape nung dijuluani anak ni jolmai mangangguk kosa. Ale amang tu bagasat tangammu mahu pasahat todikku. Yesus naburju maramai. Yesus anak si Pangului. Dangdung makalupahon amana na disurgui. Siya mula ni ulaw na sa di ujung ni ngoluna. Sa itong dongolu na marpadapot at tuamay. Nuaik pe daktu hamatyani diudut tutudina. Dang lupay ba na pasahaton arta na umargay tuamana. Di pagonggopod do tuamana na disurgui tudina di dokma. Ale amang tubagas at tangam mo mahu pasahat tordikko. O hamu hurian ni halak Kristen na badia. Nung nga dijuluan ni anak ni debata suaram majuhon asa di ngoto. Pagonggop pongulum dohot tordim. Tutangan ni amat na disurgoy. Sitong do molo ta parhatopot marhite edde adong do ama na disurgoy. Nung marujung ahado na marujung nung marujung akaulaon dohot paraluan nay nung marujung naksilang nay nung marujuk si taunon nay
adorang so di paudu dope si majujung nai nung nga mulai madele matanyari marsinodang gabe makolom masadok tanoon daktar paidaida matanyari ibe tuhakki na say gattungi songon na maila matanyari marnida buhi na say marsinodang na say laon disonggak sinodang ni ni rohani Jesusido sinodang ni matanyari ujungna gabe di paholom matanyari madirina makolom matanyari gabe makolom masadok tanoon gabe songon na alang sotarida nama tuhatay di silangi ale matanyari buasa so makido beho tagamon naong ditatapodo na sumakido be si malolong ni tuhakki nung nga mamirong humaliyang di sima di pagugo di pangyar Jesus suarana madok nung nga marujung jadi tosma hosana Jongjong Mahita Marente 375 Hudul Mahamuna. Nung atos hosa ni Jesusi, nung marujung be di bahen ho ali Tuhan, alay idama, nung alos godang nung jumulo borhat manghutok ko siyan bagas ni halak Kristed di Portibion, siyan ruas ni huriaupe nung atorop na lao mandapot toko, beha. Nung harap ho alay haholongan dohot Jesus mi nang jumulobor hasyak ko. Aha dolabak ko siyan ha mamatemi alay Jesus ko. Aha maupak ko siyan padang haruburami alay tuhak ko. Ingot ari ha mamatem ninna akka na porsea na parjuloy. Pasolhot ma ha mamatem amang. Pasolhot ma ha mamatem inang tuha mamate ni Jesusi. Iya hamamatem ali Jesus gabe hamamate ni hamatiak kudoy hape. Iya hamamatem ali Jesus gabe pitu hamasuhak kudoy tu surgo hasonangani.
ay marhitido di paradehoy nganan na sonangi, yang golet nan ni soldado na majaga pamajalani, gabi dipuji do de bata ninna do, tutudo halahon na tigorroha, jadi sude na toropi na marluhu may noddur, masih topuk adorana bedo marnida na masay los mulak ma. Alia kaama parsinuat tunas, alia kaina parsinua beu, alia akka siadosan, tagan semulak kita sian punguan na hohomon, jong mahita dituru ni silang ni tuhatay maruji-ruji, dilabung mi o Jesus ki tung na mardame rohay, maporus holso ki lam tutiur na rohak ki, lam gadda las nang gugok duko hutadda Jesus ki. Tama makorhon las ni rohado dihita hamamate ni Jesuson, ay diukap do dihita dalat tu haheheon sian hamamatetta, do sian hinambor ni naung jumolomodik siyak kita pe, noaik pe patuk mahita manopuk adorat tabe, laos mangedehon, alani jong mahita maredde sian bukwede 412. Silang
Angido di tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang, say Pnarbadia Magwarm, say Roma Harajaum, say Saut Malo Maniroham di Batongon songon na di Banua Gijang. Leong matuhami sa dariol hanguluan siya pare. Sesa mado sa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangako, ay horo na punahara jaon, do tagogoon, Rodia sangapon sa liling na. Amin. Asini rohani debata ama, dohot holong ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot parsoran ni tod di parbadia ma, mamasu masu hamu saluhu na. Amen. Iya, jadi tuakan na somarulon na badia dope asa tauduti alai tuaka manami nanami naong marulaon na badia na sugot ba masih aturan maita pause majo 3 menit ya aturang marhusor hita akan naong majalo ulaon na badia na so majalo ulaon na badia dope hotma di bagasodo dinganan na taluk